Kristo, maupay nga aga iyo nga tanan. Itun pakiana, anuman nga klase hinkatilingban, iton aton nahihimutangan yana. Ilabi na yana nga panahon. Siguro, itibaha iyo masering, Father, kinukulba na itamon mga baboy, kay ihawon na. Balitaw, if Jesus were to visit your community today, what would He say? Matutuwa ba si Jesus sa mga kaganapan sa inyong community o sa inyong lugar? Kamusta na ang inyong parokya? Kamusta na ang inyong chapel? Kamusta na ang inyong samahan? Kamusta na ang inyong barangay? Kamusta na ang inyong bayan? An aton ebanghelyo, yana, inagsusumad, nga ginsaway ni Jesus ang mga tao hakurasin ngan Betsaida. Tungod, kay waray hira magpakita, hinpagbag-o, kahumanhan iya, mga pagtuddo, o paghimo, hin mga milagro, hini nga mga lugar. Waray nira tagi, hinpansin, ang pagbuaw ni Jesus haira. Ini nga makusganon nga pagsaway ni Jesus, inagsusuma, hindako nga pagpahimangno haaton nga tanan. Ita, mga Pinoy, mga Pilipino, ingrasyahan o tinagan hinwaray sa mga gasa ipagtuo. Ita inag-uusahan nga Kristohanon nga nasod habugos nga Asya. Pero usa nga kaarawdan nga kundiin kilala kita nga makusog iton graft and corruption. Salithain na ba ang aton pagka-Kristiyano? Nagsusunod pa ba kita ang mga tuddohan Dios haaton? Hintitipigan ba naton ini nga pagturunan han Dios haaton kinabuhi? Nakikita pa ba ini nga aton pagka-Kristiyano hakadaadlaw naton nga panginabuhi? Siring pa ni Jean Vanier, a Christian community should do as Jesus did, propose and not impose. Each attraction must lie in the radiance cast by the love of one another. Amen.